ka nɛɛma ni a ka duba ka to aw bɛɛ kan. Ne balimaw, an na taa ɲɛ ni matigi Ala ka kuma ye. An bɛna kalansen min sɔrɔ bi, Danaba ka kɔrɔtali gindo a sendaɲɛ filanan. An tun ye sendaɲɛ fɔlɔ sɔrɔ, nka sisan ta an na se a sendaɲɛ filanan ma. Anw kumana Jose ko la, Jose ka tariki la. Waati min Kira Musa sala, Ala ye Jose lawuli. A y'a ɲɛna tɔmɔ. A ko Jose ma, e de na don ni jama ye Kana jamana kɔnɔ. A kɛla gɛlɛya ye Jose ma bawo Jose tun ye denmisɛn ye, a kun ma deli ka ne ɲɔgɔnna ko kɛ fɔlɔ. Nka matigi ko a ma Jose, e de na ni jamana ni mɔgɔ ladon Kana jamana kɔnɔ. A ko ɲani i k'aw ladon, i ka miiri ne ka kitabu kuma na. O bɛ sɔrɔ Jose sura 1 verset 8 la. A ko ni sariya kitabu kana mabɔ i da la. I ka a kalan su fara tile kan. I ka miiri o sariya kitabu ko la. O mana kɛ i ka ko kɛtaw bɛɛ na ɲɛ. Jose ka gindo bɔra yan de. Ala ka kuma kaminɛni ani a kololi Ala ka kuma. Matigi n'i bɛ ni kitabu kiraya kuma kalan don o don, ka kolo a ye, ka tagama ka kɛ ni kitabu kiraya kuma ye, a ko i na fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ na ɲɛ. Duba na da i ka kɛtaw bɛɛ kan. An b'a ye k'a fɔ Jose ye se sɔrɔ ka se ka don ni Israɛl denw ye Kana jamana kan, bawo a kun ye i sɛmɛ Ala ka kuma na. A kolola Ala ka kuma ye. O de kosɔn masakɛ minnu tun b'a ɲɛfɛ, n'o tun ye a jugu ye, Ala ye se di a ma a jugu bɛɛ ɲɛ, bawo Ala ka kuma tun bɛ Jose kɔnɔ. Matigi ko mɔgɔ tɛna se ka jɔ i ɲɛ ka i bali, bawo ne bɛ i fɛ. Jose tun bɛ Ala ka kuma kɔnɔ. Ala ka kuma tun bɛ Jose kɔnɔ, a tun bɛ miiri a la su fara tile kan, ani a tun bɛ o kuma, a tun bɛ kolo o kuma se ɲɛ. O kosɔn a ye se sɔrɔ. Ala ye Jose kɔrɔ ka da a ka kuma kan. Bawo Ala ka kuma ye Ala ka kuma de ye. Ala ka kuma ɲɛnamaya b'a la, fanga b'a la, ka an ɲɛ minɛ k'an barika bonya. Jose barika tun ye Ala ka kuma de ye. O de kosɔn Ala y'a kɔrɔ. Danaba ka se sɔrɔli a bɛ bɔ Ala ka kuma na, Ala ka kuma kalanni, ka kolo a ye ani ka tagama ka kɛ ɲɛfɛ. Nin fɛn saba nin Danaba ka kɔrɔtali jigi ye. Ka Ala ka kuma kalan, ka kolo a ye, ka tagama ka kɛ ni a kuma ye. Nin fɛn saba Danaba kan ka janto nin fɛn saba ka ɲɛnamaya la, walisa a ka se ka kɔrɔta, walisa a ka kɛ mɔgɔba ye, walisa Ala ka duba damadɔnbali ka to a kan. An ka nin fɛn saba. Jose ye Ala ka kuma kalan, a kolola Ala ka kuma ye, ani a taamana ka kɛ ni o kuma ye. Mɔgɔ si ma se ka jɔ an ye ka bali. Ala ye min latigɛ Jose ye, a ma se k'o dafa. Bi ne balimakɛ, an mako b'a la Ala k'an ka laɲiniw dafa an ye. An mako b'a la Ala k'an kɔrɔta. An mako b'a la n'an ye min ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ. Nka bamananw ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu, dakan de b'a la. Ala ka kuma, a kana kɛ bolokɔfɛ ye. An ka kalan su fara tile kan. An ka miiri o kuma na, an ka o kuma waleya. Aleluya. N'o kɛla, an bɛ kɔrɔta. Ala ka mɔgɔba minnu tɛmɛna kitabu kɔnɔ, u ye se sɔrɔ, u ye fanga sɔrɔ, Ala ye koba kɛ u fɛ. A tɛna fɔ ko u n'an tɛ kelen ye, nka u tun bɛ kolo Ala ka kuma de ye. U tun bɛ Ala ka kuma de sira tagama i n'a fɔ Ala bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. O de kosɔn ka tariku dɔ ye kobaw kɛ Ala ye. Ala ye fɛn baw jira o la. Ala ye koba kɛ u fɛ. Bawo u tun bɛ Ala ka kuma. Kitabu ko mɔgɔ min bɛ ne ka kuma na, mɔgɔ min tolen bɛ ne ka kuma na, ni ne Ala tolen b'o tigi la, o mana fɛn o fɛn deli ne fɛ o kɛ. O kɔrɔ ni an bɛ to Ala ka kuma kɔnɔ, ni an ye min deli ma deli Ala cɛ. Ne balimakɛ, an bɛna yɔrɔ sɔrɔ ka bɔ Ala ka kuma kɔnɔ. Deutéronome sura 28 verset 1 a ma kalan.
aya makala ni iye matigi ika ala kamine nebe akati min fo iye bi ni ibe ulu mara ka uke otumala matigi ika ala na ikorota katime dugukolo kan siya obeka iye matigi ika ala kamine tumamina duba minuna duba mbena da ika kake itaye ulu flebi anina Deutéronome sura 26 a verset 1 ko mɔgɔ min bɛ kolo ala ka kuma ye ko ala bɛ duba daw tigi a fɔra ni an bɛ kolo ala ka kuma ye jamana bɛɛ kɔnɔ matigi ala na an kɔrɔta dɛ ni gindo dila danabɔ de ma ni kuma gindo kɛla chrétienw de ta ye bi matigi ko a filɛ duba min bɛ da aw kan ni a bɛ kolo ni ala ka kuma ye danabɔ ni an bɛ kolo ala ka kuma ye matigi ko duba bɛ da anw kan ɲamaya kan jamana bɛɛ kɔnɔ anw ɲɔgɔnnaw tɛna sɔrɔ yen baw an na kɛ sanfɛ an tɛ kɛ duguma abada ala ka kuma kanminɛni ani kololi ala ka kuma ye a bɛ na ni barika de anw ka ɲɛnamaya ma n'an bɛ kolo ala ka kuma ye ka ala ka kuma kanminɛ ala bɛ anw kɔrɔta anw juguw bɛɛ kɔnɔ kitabu ko anw na kɛ dubaden ye kungo kɔnɔ ani dugu kɔnɔ kitabu ko anw ka jiginɛw olu tɛna langoloya ala na duba an ka fɛn marataw bɛɛ ye a ko an ka ko latigɛlaw kɔrɔ an ka projetw matigi ala bɛna duba ta o bɛɛ kan an ka kalan bɛna yiriwa ni anw bɛ kolo ala ka kuma ye balima danabɔ ni kuma kelen nafa ka bon dɛ ala ka kuma ni an bɛ kolo a ye c'est-à-dire ala ka kuma kalanni dɔrɔn tɛ ni an b'a kalan ka kolo o kuma ye ko kuma bila baara la ko danabɔw i bɛ kɔrɔta kitabu ko duba de bɛ boli e nɔfɛ an b'an bolo don fɛn min na o na kɛ duba ye hali ni an tɛna sigi kungo kɔnɔ mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na duba na anw sɔrɔ yen bawo duba de bɛ wolo duba de na boli anw kɔ an bɛ ala ka kuma kɔnɔ ayi ne filɛ nin mɔgɔ ba minnu ye se sɔrɔ ka kɛ tɔgɔtigibaw ye bi u kolola ala ka kuma de ye u y'a kan minɛ ala y'u kɔrɔta o tɔgɔ ma tunu abada ala bɛ tɔgɔba di mɔgɔ ma ala bɛ sijan di mɔgɔ ma ala b'an ka laɲini bɛɛ sabati nka ni an bɛ kolo ala kuma abraham kitabu ko abraham welela ko dubaden ala terikɛ munna bawo a kolola ala ye n'an b'a kalan Genèse sura 12 verset 1 ka jigin matigi ala ye abraham wele a ko abraham ma bɔ i ka faso la bɔ i fa ka du la bɔ i ka dugu la i ka taa ni ɲɛnayɔrɔ la abraham ma deli ka matigi a ma deli ka kumakan mɛn nka waati min ni ala kumana kitabu ko abraham dala ala ka kuma a ye ala ka kuma kan minɛ abraham bɔla a faso la ka bɔ a fa ka dugu la ka tugu ala ka kuma kɔfɛ ne balimaw o de kosɔn bi matigi abraham kɔrɔla ni abraham tun ma bɔ a ka so ka tugu matigi ka kuma kɔ ka matigi ka kuma kan minɛ layidu min tala abraham ye k'a fɔ ko i na kɛ siyaw bɛɛ fa ye i na kɛ mɔgɔba ye i bɔɲɔgɔn tɛna sɔrɔ abada ni abraham tun ma bɔ ka tugu ala kumakan kɔ o layidu tun tɛ dafa hali k'a sɔrɔ a kun t'a la ye nka waati min na abraham bɔla ka tugu kumakan in kɔ ala ko i na kɛ mɔgɔba ye i na tɔgɔba sɔrɔ siya la c'est-à-dire gɔ bɛ duba sɔrɔ e sababuya la parce que a tugula a kolola ala ka kumakan a tugula ala ka kuma a kolola ala ka kuma
o de kosɔn ala ye layidu min ta ale de y'o de kɛ Abraham kɛra siyaba ye wa a layidu tɛ tun fo ka taa fɔ min kɛ bawo a kolola ala ye Abraham ma a yɛrɛ diyaɲɛ fɛnw filɛ a ma a yɛrɛ ka fɛfɛnw filɛ a ma sɔn mɔgɔw la yɛrɛ nka ala kuma min fɔla Abraham dala o kuma de la ka bɔ la o kuma kelen de fɔla e ɲɛna bi kitabu ko ni an bɛ fɛ ka kɔrɔta n'an bɛ fɛ ka se an ka projetw kan ko ale ala ka kuma an de ko de bila baara la an ka ko a ye matigi ko i ka suyɛni to an tɛ fɛ ka suyɛni to matigi ko a ye na ni jaga ye a dafalen a ye ne kɔrɔbɔ k'a filɛ an tɛ fɛ ka jaga bɔ an tɛ fɛ ka ala kɔrɔbɔ ka lajɛ yala an bɛ se ka ala ka kuma fanga don a dunya dɔ cogo di a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ka se ka ala ka kuma kundu dɔn ni a tɛ ko dɔn ala ka kuma diɲɛ kɔnɔ mɔgɔba minnu ye tɔgɔbaw sɔrɔ u ye kobaw de kɛ ala ye o dɔw la fɛnɛ dilanna Michel tun bɛ a ka ale tun bɛ kɔnɔntɔn de di ala ma jaga ye nka a yɛrɛ tun bɛ kelen ta a filɛ ala duba ye fo ka se bi ma a tun ma fɔ o ɲɔgɔnna mɔgɔ caman caman an sɔrɔ minnu kɔ fan ye o kolola ala ka kuma de o ye ala ka kuma de bila o sanfɛ n'i bɛ fɛ i ka projet ka yiriwa ala ka kuma ka sanfɛ n'i bɛ fɛ i ka kɛtaw ka ɲɛ ala ka kuma ka sanfɛ i ka kolo ala ka kuma an ka kan ka kɛ ala ka kuma yiriwa n'o kɛra an bɛ kɛ mɔgɔ kɔrɔ kelen n'o kɛra an bɛ kɛ mɔgɔ barikamaw kitabu ko kuma min dira ala ye kuma min di an ma o kuma ko fanga bɛ o kuma na ka baara kɛ ala ka kuma fanga don ala ka kuma na ka danni kɛ bawo matigi ye a ka kuma ta ka danni kɛ o de kosɔn n balimakɛ n b'a f'i ɲɛna bi e min bɛ chômage la chômage technique baara t'i la i kɛla kalan na baara tɛ yen i bɛ ka kasi i t'a dɔn i bɛ min kɛ e n balimakɛ bi n bɛ gindo dɔ f'i ɲɛna dɛ ala ka kuma ta i k'a bila baara ala ka kuma ta i ka baara wele n'a ye ban a bɛ na kuma ye danni kɛ matigi bolo hali bi o kuma kelen bɛ taa ɲɛ ka danni kɛ fanga bɛ o kuma na ka yɛlɛmali kɛ fanga bɛ o kuma na ka fɛn di anw ma min tun t'an bolo an tɛ ala ka kuma gindo de don o de bɛ k'an sɛgɛn ala ka kuma fanga b'a la ka danni kɛ fanga b'a la ka yɛlɛmali kɛ fanga b'a la ka ko kɛbali kɛ bon kumakan min dira anw ma dɛ o kuma ye ala yɛrɛ ka sira ye waati sera an ka ala ka kuma bila baara an ka kolo an ka ala ka kuma ye an ka ban yɛrɛ sago ma an ka ban yɛrɛ jɛɲɛ ko ma ci an ka kolo ala ka kuma se ala ka kuma ko kamalen a kana se maya kolo o ye ba ye i yɛrɛ kɛ masɔnw ye i bɛ ala ka kuma fɛ n'i ka senu i dala kan ka senu n'i ko n ko ala an ka kɛ mɔgɔ ye n'i kolo ala ka kuma walasa ala ka to ala ka nɛma ka kuma kan balimakɛ n bɛ deli e ye k'a fɔ ko e b'i kulo da ne kan na bi n'i bɛ kasi baara fɛ yan i bɛ kasi gɛlɛya ko la i t'a dɔn i tɔgɔ ɲɔgɔn n b'a ɲini ko n b'a ɲini ala fɛ ko matigi ala ye kumakan min ta ka danni kɛ a ye kumakan min ta ka waleyali kɛ ko o kumakan kelen de dira anw ma kitabu ko o kumakan kelen de kɛla yesu ye kana sigi anw cɛma dɛ n b'a ɲini ko o kumakan ka baara kɛ ka ɲɛma yesu kirisa tɔgɔ la e min bɛ baara ntanya la matigi ala ka baara tɛ wa e min bɛ kasi e min bɛ gɛlɛya i ka gɛlɛya mana kɛ gɛlɛya sugu o sugu ye ni ala deli ko matigi ala ka cogoya di a ka kuma min ci la ka ɲɛnamaya di dɛ ko o kuma ka waleyali kɛ i ka gɛlɛya ko la o kuma ka kɛnɛyali di ma o kuma ka duba da i ka kɛtaw bɛɛ kan a ka duba da i ka feeretaw kan a ka duba da i ka kalan kan a ka duba da i ka projet kan a ka duba da i ka fɛnw bɛɛ kan ala m'o ka fila i kan ala m'o kɛla i ye yesu kirisa tɔgɔ la ala ka duba ye ana balimakɛ n'a kan ka ala ka duba ye yesu kirisa tɔgɔ la amen